Dini tam ni bagai baik dia likhlan yang thangi chong. Seng joto saimano kini ati berhastini joto kini bukung bararok. Kini engka 23 tarik ni Agustus. Engkai 2023 seng kini edisi ha kini je seng habong manmani sik schedule je manmani omo kini osal lo seng rik sawoi seng kini hezamara sabdulal ningai kini kaisa part borok bayango hodom kai khale tunglayo hezamara bo seng kini ngo bo seng belekeno ekdom hodom khai seng bike rili khai seng osal lo seng palina na tungbai tani bagai seng ma pali male seng saimano kini osik schedule seng grin maya ngai kini borok tongthani jatani tebo kesem thamu o samung mana thangtani gobang ma kini borok belekeno samung grak khai uduk khai o sik schedule na borok kari toka seng bongna muju khlailai kini baksa tongko baksa khri kha bongno seng kini muju khlai o je bike rili no seng kini sim nam sai burlainai buriwei seng joto no pal khai tongthlainai je kini sik schedule je manma samno seng muju khlaina bagi kini bike rili khai Dini jauh baik dia bo nor koite bisino toi khlai ga bo tamo nor o baik dia te tamo message namu chong nukurok na. Seng kini o jaga bo oro motamuti 8টা 6টা 20 ti chini bike rili khai jonglayo seng obono buino kaisa message dinamu chungo je joto borok tak bo je seng je o sik schedule manmani salno saimaya ko seng mo kaisa bike rili khaimani yagulo mo bosini kaisa uddesho tongo je chini o amtani jara tako saimaya ko seng bongno o message no rinai je kini 23 tarik Agustus o salo 23 tarik Agustus ni 1984 seng mo sik schedule manmani no o din no seng kini jate joto no saimani na bagai seng kini mo rili khai jongbai.